Ngasisu mahaugsagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpa DN-Khuman. Wari asigi mamingna Meitan Lalonba. Thaina mamangai matam amada thabak suba yamna pamjaba nupa ama leirami. Nupa asigi mamingna mamai haina miyamna khangnarami. Mamai hairiba misak asi thabakta chilhau thidaba misak amani. Mahaki mapa mama lau uba yamna kalli aduga mamaigi machan laisna su phi saduna sel talibani. Aduga mamaidi haujik phauba maga chanaba thabak amata phangdri. Matam matamgi oiba mina hairakba thabak natana masaga chanaba thabak tawdri. Nongmagi numitni mamay sagol ama tongduna thangnabada lairiba khul amada magi marup thoiba hoida laklami. Mamayna lambiduda sagol thauduna lakpada awang pangbada lairiba ching aduda maikhu mayam kaba urami. Madubu uraga asumna khanjay. Karino chingsida maikhu mayam ama khuribasibo. Masibu lamay thaba haibadu oiritrane. Oiningba ama oijarasanu kanade aigi marup thoibagi manak yaunanaba chatlagi asi khanbadagi sagol ado kanna thoroklami. Ngaihaki matung thoibagi mayum yoroklami. Thoibasu thabak ama chatlunabagi thorakpada mamaibu urami. Mamai lakba aduda thoiba taping mamaigi manakta changlaktuna lengonarami. Marup mamay karino ngasidi yamna thajadana aigida lakpadi kari leire marup thoiba atay karisu laite thabak amagi asun tananingduna lakpani. O kari thabakino marup hekta hairao. Marup thoiba aise thabak surabasu isaga chanaba sinpham amata laite. Law matamdana law kumba law loiragana yum saba amu. Aigi thabakse lanjena baga chap manare. Aduna marupna aigi thabak amatangdi pibidaba yadre. Marup mamay as adugi oire ko aidi yamna luna khaluredana. Aina thoklaklibase aigisu thabak amagini. Ado aigisina yarabadi marupka aiga aikoi ani punna tawba yarani. Sel su adum phangba yamna kanaba thabak ni marup thoiba phare. Adudi ngasigidi ay suhallage hayeng ayukto amuk laage ko. Hoy phare marup adudi hayeng ayukto soidana lakpiro ko. Asumna wari ngaihak tawraba matungda mamay mayumda amuk halaklami. Mamay mayum yorokpaga mamabu kawjarai. Ho ima tabro amukta thogloo. Masana kawrakpado mama thoinusu tarami. Thoinu prap thoklaktuna mamaida asumna hairei. Imagi mamay kaidoba yaure pothadaba makai kawruklibadubo. Imasu nungdangi cheng khairambani kaidorageba. Ima ataidagi nate aina halaklibase aigi marup thoiba hoidagini. Aina marup thoibada thabak leibra leiragadi maipunana sunaba hairubani. Aduda maruptusu thabakki hangna hauri. Ado ima karigumba marup thoibagi thabakto yaragadi suminase hairei. Hoi adumna hek tawro isana phani haibado imana su yare. Ado ima cheng khaibase amukta loisilukige ko. Asi hairamlaga mama thoinusu cheng khaiba amuk makha khairami. Nakal amaromda thoiba magi thabak hangnagadawriba maphamdo yaurakle. Aduga thabak sugadawriba mapuduga wari sanari. Ibungo umangda thabak sudawbasu haujikti upambisingdo mapung phadri pikli ado thabak amadi leire. Masi tawrabadi sel adum phangani. Adubu tawge hairibro nangbo. Tada kari karamba thabak oirabano. Atay atopa nate Meitan lokpagi thabak tawro. Khara motlabasu seldi mana henna phanggadawribani. Yamna wagadabasu nate. Yengu makha pangbagi chingasida tadagi lamlay. Sahi mari mga mukti thabak suba yani.
Asi oina tauge haibro nangbo. Tada selbu phangni hairabadi thabakto chilhau thijaroi. Ado mafamdu yaragadi takpiyuba. Hayeng ayuk anganbadagi aigi marup amaga aikoi ani thabak hekta haujaragi. Thoibagi wafam adubu ahal adunasu yarami. Kudak aduda ahal asina hairiba ching adu tamna thoibaga lakminarami. Ngaihak sagolna laklaba matung ching ado yewraklami. Aduga Meitan lokadawriba mafam kom tawgadawba mafamsu takpirami. Adu thoiba mafam sida loksang macha ama saraga leige hairabasu yai. Noinabu tandrabadi. Thare adudi hannaba tawrasi. Aduga thabakti hayengdagi hauroko. Nang tadagidi noina piningba sel khara tamak pirao. Tada kaisu hairoi. Noigumba nahasingsina thabakta chilhau thidaba suba tandabasida tada pele. Lao lao hallasi bungo. Asumna makoi ani amuk hanminarakle. Mathangi numitni mamay ayuk ado nganna hugatuna thoibagi manakta chatnaba loisilami. Tanza aduda machal laisna changlaktuna asumna hairei. Ibunga kadaida koirudoino yamna naliduna. Ibung thabak amata hangnaruge tawbani. Ibungbu kayam nalagene. Aidi khangde aigi ibungmuk phajaba laite. Ado sak saraga chatpa yadro. Saksu loidawrabani. Laisna ibung chak saningdri. Haurel halakpaga charage. Phajana yumsida lairamuko. Ibung chatlukige. Asi hairamlaga mamay magi marupki mayumda chatkirami. Amaromda thoinu chak kana thiri. Tanza aduda kul adugi chenjau paiba lowyam uba pisak laktuna sumangda kaurai. Tabru thoinua. Sauba tadro amukta tholaune. Mapandagi pisakna khonjel kharak kalapna laurakpani. Saksangda sak thiribi thoinuna tabadagi mapanda thoklai. Aduga kari leirage haina hanglami. Matam aduda pisakna yamna usittana hairei. Noigi sanlaba aniduna aigi pak chawraba ingkholgi hawai mana masing loina chathokrane. Sahi ama saba konanaba haiduna yamna wana hotnabani. Ado noisu atopa nate. Aduna yamna henasu hairaroi. Mangkriba mayamdugi chanaba senpham piyu. Ngammoi hairagana noina leiriba yum ase piba tabani. Khalluko munna ai chatle. Pisaki wafam adu tabada thoinu wantharai. Laisna su taribani. Pisakna hairamliba wafamdo. Mama wantharakba aduda laisna mamagi makokta ising thaduna laknari. Tanza aduda chawbasu sajik phaluraga halaklami. Ibema laisna ising khuzai amatabu puthorau. Wabana taptare. Sajikse thibana hena wakre. Laisna mamabu hiphalamlaba matung. Ising khuzai amakalladuna mapanda thorai. Aduga mapabungda pirami. Sauba ising adu thakpa loiraga asumna hairei. Ibema namadi chak thumhauribra. Ngasidi ipase yamna wai. Nahan khaiga manadene. Isa sisu humangna loirabani. Amukta irujakige. Asi hairamlaga mangoldagi khudai adu lauraga pukrida chatkirami. Mapa wari haibaduda laisnana chak adubu thangdoktuna makhum kuplaga thambirami. Ngaihaki matung chawba iruba loireduna imungda changlai. Waman khibana chaksangda hana changduna thangdoktuna leiriba chak adubu charami. Chak adu tuklaba matamda kauna phak ado mapanda puthoraktuna ngaihak potharami. Laisnana mamabu haudoktuna hairei. Ima, isa khara nungairabo. Yamnasu khalunuda. Pabungsu halae. Sak sakre. Imaga igasu chanaba tawrasi. Aduga karino haibado. Pabunga tanaraga tapna khanarasi. Thoinusu machana hairibado yaraduna. Phamungdagi haugatlaga chak ado mama macha punna chaminarami. Nakan amaromdana mamay magi marup thoibaga mayum yauraduna wari sanari. Thoibana mamayda asumna hairei. Marup mamay
Meitalgi thabaksi kharadi talihe. Adubu sel yamna phangi haine. Yengu Meitalgi magunse. Leibaksigi sel paiba kayana Meitalse magul leina sizinaribani. Ado aigi oinadi masina pharani khalido. Ka hena awaba thabaksu oiroi. Kari khalige marupti. Mamai wakhal ngaihak khallaba matung asumna hairei. Marup thoiba. Aisu marupna hairibado yarage. Adubu aidi amukta Meitalgi thabakse taurakte. Aduna haigadra asini. Marupti haibra marup. Thoibana nokphet tauraga asumna hairei. Marup mamai nang sidibako onthoknasu pangkrehi. Meital lokpabu aduk laiba thabaknine. Marupna haitrasu ai leirisidi. Adugi saru nangsu yumda hallo. Pochai phirol puduna ima papungda hairamlaga lao. Nupani kaino. Masidasu kanadragana amuk yenglaga loire. Kanade thabakse ngasidagi haurasi. Tha amanidi mafamduda leiduna sel talasi marup. Mamaisu thoibana hairibado thamoi sengna yarami. Asumna mamai mayumda amuk halaklami. Thabak ama phangi sel yamna phanglani haina thoibana hairakpa aduda mamaidi haraubana loirami. Pungja kharagi matung mamai mayumda yoroklami. Mayum yorokpada yumgi mangolda mama mapa amadi machan Leisnaga punna phamlaga wari ama sanaribado konthongdagi urami. Mamai magi sagol ado sangda thamlaba matung mangolda karai. Aduga mama mapada asumna hairei. Ima, pabung, kari torobage, kari wari sanaramino. Aisu ngasidegi, aigi marup thoibaga aikoi ani, Meital lokpagi thabak suradabani. Mafamsu leire, selsu yamna phangi hai. Ipagi mamai, adudi yamna phaba sinphamni. Adubu ngasi aikhoigi khulgi senjau paiba, pisakki hingkholda, aikhoigi sanbi anisina mana masing loina chakre. Mana masingi mamal oina sel pigera, natraga yum ingkholsi pigera. Asi haina hairami. Aduda ipa hoisu tawpham khangdaduna leiramlibani. Pabung, ta pisakki hingkoldudi pisak pikpadaine. Aduda thadana kayam yamna tharamdoino. Haiba yarani ngammani matagum tawrini magido. Sel oina adum khara pirasu yabaduda. Kanade, matam khara ngayo haibiyo. Ichanupa thabak chatki, ma halakpaga pige haina haibiyo. Ima, pabung, ichan, noigidamak aina ngasidagi leplagadabani. Ai ama laina ipa ima thabak suhanba haunade. Kanade, maduda wakhal waranu. Leisna, ibungi chakto thangdokluro. Adugane, ibungi punaba phirol kharasu khaw amada yomlau. Asi hairaga mamai chaksangda changlami. Leisna mabungi chak ado thangdoktuna mabungbu chak pijari. Mabungna hauna chaba adu uraga Leisna harauna yengduna leirami. Adubu mabung thabak chatkhrani khallubada nungaitabasu phawrami. Ichan na thongiro chak ensangse onthoknasu hawkreda. Ibung imana thongbani. Ainabu sumaina thongadi numitse maninglomdagi thoglaoidro. Ado ibung kuine leirakanuko. Ibung udradi nachan ai yamna wani. Aina ngasi ining ikha tamna leiribase ibung ama chauna leibagini. Ichan ibungna sugadawriba thabakse thawai yauna sugadawribani. Karigumba sel yamna phangba oirabadi khul atopa ama hongduna leiruradawni. Aikhoigi khulse mi phattaba yamna lei. Ado ibungna punaba phaijuk phirol khara khawyomda hapa haururo. Ibung thengkhrene. Leisna su mabungna hairibado tawrami. Mapi marol pumba phi apakpa amada hapladuna yomsillami. Mama thoinu su changlaktuna mateng panglami. Ngaihaki matung mamaina mama mapa machanda asumna hairami. Ima, pabung, ai chatlukhige. Leisna phajana layu. Khungi wangmada chatkanuko. Ibung na halakpada ichal na apamba loina leigadawribani. Ado, ima, pabung, tapi sakido na chana haiba adumna haibiyuko. Marup thoibasu aibu ngairamani.
ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯗꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯣꯠ ꯊꯥꯡ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅꯆꯤꯡꯕ ꯆꯪꯒꯗꯧꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯩ ꯆꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯧꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯃꯩ ꯁꯪꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯪꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯕꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯃꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯂꯣꯛꯅꯕ ꯀꯣꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯪ ꯁꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯂꯣꯛꯐꯝꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯠꯄ ꯍꯩꯇꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯝ ꯃꯁꯤꯡ 10ꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯃꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯃꯩ ꯁꯤꯡꯖꯪꯁꯤꯅ ꯎ ꯈꯔ ꯌꯥꯜꯂꯁꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯜꯂꯁꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯝ 10 ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯎ ꯀꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯈꯤꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯃꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯨꯝ ꯀꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯜꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯨꯆꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯀꯣꯝ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯃꯩ ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯏꯔꯁꯤ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ ꯋꯥꯠꯂꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯌꯥꯔꯝꯂꯒꯅ ꯀꯣꯝ 10ꯃꯛꯁꯦ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯃꯩꯇꯥꯟꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯃꯩꯗꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯉꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯃꯩ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯝ 10 ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯩꯇꯥꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯔꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯃꯩꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯈꯥꯎ 50ꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯃꯩ ꯃꯩꯇꯥꯜꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯁꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯪꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯈꯥꯎ 10 ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ
Makoyna asum lakpada khul amada thunglami. Khul adugi miyoising aduna maital ado yenge hairami. Maduda mamaina hoi yengbiyu haiduna hairami. Maital adu hek ubaga mamangda moina leirakkiba maitaldagi hena phaba maital oina urami. Yamnasu pikte yengbada lainingba phaurami. Maram aduna khul adugi miyoisingna loina laukirami. Maital yonbagi sel adu ubada makoi ani angakpa phaurami. Haraubanasu loirami. Makoi ani ado amuk singtamna laklami. Aduga sel ado masing thirami. Marup thoiba maital yonbasidi sel yamna phangbajani ne. Warubaga loina kaukre. Ado marup lemhauriba maital khaw kunthra se kun amaga amuk purasido. Kaithel dagisu kari karino khara laurok marup. Yai marup. Matam sisu yamna ngali. Asumna khaw kun amaga amuk kaithel tamna puraktuna yolami. Makoi anigi maital do urubadagi mathangsu khara thuna puraknaba hairami. Maital adu yonba loirabada amuk chingda halaklami. Asumna tha ahumuk maital lalonba matung thabak adubu pibirakkiba ahal adugi manakta chatuna sel khara pirami. Ahal adusu yami yamde haidana harauna laurami. Adugi matung lemhauriba kharaduna makoi ani yenaduna mayum mayumda sel thinba chanaki. Mamaina mayumgi konthong yaurakpada sagol ado khonglai. Sagol khongbagi makhol tabada machal leisna imungdagi chenthoraktuna konthong lomda yenglami. Matam maduda kuchu kumen sengdraba kuchu muba nupa ama changlaklibado urami. Mabung oirabasu mabungni khangkhidre aduna asum yengduna leirami. Ichan yengune masigi angangse ibung lae mai oknaba tawro ayuki chaka charaktri khara thuro asi hairaga leptuna leiri. Kuchu ado murabasu khonjel adudi mabungni haiba khangjai. Aduna imungdagi mai lokthokuraga mai okpirami. Ibunga karino kuchuga thasi oiramisina thabak kayam sururage yamna wabraba ibung. Hai masi angangsidi maital lokpanabu kuchu kayam phajadoino mainaktani leirise. Aduga musuk muba maitaldo amu khutchina pairibani. Firolsu loire motpada yadrabani. Ado ima pabungdi ibung imaga pabungadi lawda chatkriye. Ningtham tha changlakpasida hangam hunni haiduna chatkibani. Ado ibung amukta iru sengna lujatho. Ibung ubada nachan ai wanthadaureba. Asumna wari saraba matung mamai irujaraduna phamungda hiptuna potharami. Asumna potharambadagi mamai mang ama manglai. Thoiba amadi mamai maital kom khara taurami. Matam aduda kom tauruba khuding sana matum matum leiba thengnarami. Thoiba amadi mamai munna ngaihak yengnai. Asumna yengnaringai maya ichauchaubi hingsabi amana asumna hairei. He nupa ani nakhoi anina karigi aigi sana huralibano madu aigi sanani pirao. Natrabadi nakhoi ani aina chagani. Hingsabidugi masak adu ubada mamai ima haina laurai. Mamangda lauribado taibangda phauраklami. Leisna su mabungdubu kaidaurage haiduna changlai. Ibung kari taurage kanna lauribadubo. Ima budi laani hogotlo ising khara honbirao chak thongnaba asi hairamlaga leisna thokhirami. Mamaina asumna khanjei kari manglano haujikidubo onthokpa manglan haiduniko. Asi hairaga hiplambadagi haugatuna ising soklaga chaksangda thamlami. Ngaihaki matung mama mapasu laklami. Mama mapa laklabada mamaina mama mapada wari pumba lirami. Ado ima thabaktu yamna wabadi oide. Aduda kuchu sidi maital malai. Adubu ai kaisu khande aikoi inak khundaba yadabani ima. Machagi wahaidu tabada mama thoinu kapchai. Mama na kapaduda leisna su kapchai. Mama macha kapaduda mapana asumna thembirai. Ipagi leisna kapanuse
Thoinua, nangsu kapkanu. Haujik adugi matam nate. Aikhoi miyoibase, taibang semba mapu mana, suraga hingluro haina, tharakpagini, suribase. Adugi sarukpudi, harauna nokna wari saduna laisiko, kaplanu toklo. Mamaina amu machanda asumna hairei. Ibungi ibema, yare kaplanu, nabungi thauna halai. Natene, ichana kaplisi, nabungi kuchusi murakpagiro. Asumna phagi oina hairei. Adugi natecho, asi hairaga oinana, khutna tharaduna mabungda konsinjei. Machani ki matau ubada mama mapasu mabuk ningda penjai. Ado ima, sel kharase handakini. Ado ima pabung, sel se, haina sijinau ko, ina khunbagi matau tamayadi. Hoi hoi, ichana handak purak liba sel asidi, imana laining thaukaada sekchinna thamgani. Ado, kaidongwai amuk chatke khalibano. Ima, yumda lairasu, thabak maphamda lairasu chap manai. Aduna hayengse, chatnaba hainabani. Hoi hoi, adudi ngantana potharo ko. Asumna nungdangi chak toklaba matung potharami. Mathangi namitni ayukki chak charaga chatpa nangnaba laisnana mamlingaidagi hauna haugatuna chak ising thonglami. Mabung haugalakpada chak thongbasu loirami. Mamaisu irumaitharaba matung chak amuk charami. Aduga magi sagol ado thauduna thabak thoglai. Ngasi chachi haina khibagi matung ina thoibasu sagol thauduna lai. Makhoi animak lambida thengnabadagi punna lakminarami. Thabak mafam yaurakpada kom kaya taurami. Adugi matung u makak haptuna mai thaduna omsili. Asumna tha khara amu lalolami. Nongmagi numitni thoiba amadi mamai wa tanari. Mamaina asumna hairami. Marup thoiba, handakti yumda pak thoklagumsido. Yamna lapasu nate, aduna sel khara yamna tansido marup. Marup mamai, maduni aina khalambasu, sel khara hek phangbaga, yumda thokpase matam yamna pamui. Adugisu mathakta isase, yum hek yaubaga topham khangdribani. Haigumdana handakti khara kuina leithoklasi marup. Asumna makoi ani sahi amuk leiraba matung anauba kom khara taunaba hainarami. Asumna mafam chaba ama thiduna kom tauba horami. Kom kharasu tauraba matung aroibagi kom taurakpada sana matum ama thengnarami. Madu ubada mamai amadi thoiba yamna haraurami. Amuk kharaga taurakpaga sanagi khaujau ama mi ani ahumna thangbada ngamoidaba sana mayam ama yauba thengnarami. Handakti tasengna makhoi anido ngakpana loirami. Kom ado tauba hek loibaga sangda laktuna wari sarami. Marup thoiba, masibu kanana thamlamliba oirabajatno natraga nongdambana aikhoigi awabase kokpirage khanbadagi pibiriba haibadura. Asumna wari saduna leiringai nupi amagi ayakpa khonjelda asumna hairei. Taribra nupa ani nakhoi mapanda thoklau wari sasi. Ayakpa khonjela du tabada kibasu phaurami. Aduga mamaidi mana mangkhiba manglan ado taibangdasu thoklare haina khanjai. Makhoi ani sang manungdagi thoklai. Aduga mamai leiduna yenglami. Matam aduda khujin khuya mamit mana maya isang sangbi mamit itong tongbi hingsabi ama leiribado urami. Madu ubada mamai amadi thoiba yamna pakhatlami. Hingsabi nupiduna asumna hairei. Noi ani sengna khumu noina huranbra hayu. Matam aduda mamai amadi thoibana natte hairami. Hingsabi aduna adudi karigi mafam asida aina phumduna thamba sana lauribano nakhoi ani nachin yamna thibagi chaba tabani. Hingchabigi wahai adu tabada makhoi ani ado yamna kirami. Adubu mamaina hingchabida asumna hairei. Iche hingchabia naha nongma aigi manglandasu nangse thengnakre. Aidi nahaki nasak ase khangkre. Ado aikhoi ani di yamna lairaba misakni. Thabak suningai sel thokpa yaba thabak amata leite.
Maramduna Meitan Lalonbagi Thabak ase tauribani. Meitan loknabagidamag kum tawbada sana khaujau se thengnabani. Aikhoi bu ngakpiyu nahagi sanado soidana pijage. Mamaigi wahai adu tabada hingsabi ado mabuk nungsirei. Maram aduna asumna hairei. O chummi noi huranba nate. Ai noi ani sararoi. Nangi thamoi sengba wahai tabada pele. Ngasi phawbada hingsabi ai ubada kibadagi chenkhiba ngaktani. Adubu nakhoi anidi aibu Eche haina kaubiduna wari sari. Masina hingsabi ai pele. Sana khaujaudo lauraroi. Adugi mahot lao. Yotpak pirau. Mamai amadi thoiba hingsabi mawong matauda angakpana pik thalami. Adubu ngaktaba saduna yotpak ado lauthokduna laklami. Hingsabi aduna amuk asumna hairei. Yengu mangda leiriba atongba leipung manbase tauthou. Mamai amadi thoibasu hingsabi hairiba adumak taurami. Leipung ado thauna pangal puthokduna tauri. Ngaihak tauraba matung una saba upu ama thengnarami. Hingsabi aduna upu ado lauthoknaba hairei. Makoyanina nakan pairaduna upu adubu laukhalai. Upu adu hek laukhatkibaga langtrik langba nung angauba phajaba amasu leirami. Nung adubu mamaina tap paiduna pukhalai. Matam aduda nungau ado phajakraba nupi ama onthoraki. Madubu ubada mamai amadi thoiba yamna ngaklami. Hingsabi aduna asumna hairei. Nupa ani nakhoi ani ngakkanu ai haige munna taw. Ngasidagina sahi kayagi mamangda laibak asida ningthau ama palami. Hairiba ningthau adugi macha ningolni. Mamingna laisembi haina kaubani. Mahaki sana mayam ama maphamsida leiribani. Adubu nakhoi ani mingonda haiba yadeko. Nakhoi anigi thamoi sengbaduda aina wari se lirabani. Aduga nupi asigi wari matek amasu lige tauko. Laibak sida palamba ningthau adugi macha ningol laisembise laibak kayagi ningthau kayana pamjaki. Adubu nupi masanadi yakhidi. Maram aduna ningthau mayam hauduna laibak sida landaraki. Matam aduda laisembigi mapa ningthau yeknabana khudum chanki. Mapa ningthau pangal thokpa ngamkhidre. Matam aduda ningthau mayamduna laisembibu pharaga hatnaba taurakli. Asumna tauribado aina urakpadagi aigi mahaina laisembise nungau olhankibaniko. Matamse thengkrani. Wari matektuna nakhoi wakhal taro. Phare haujikti nakhoina phangkiba upu ado hangdoklo. Upudugi manungda sana lupa mani mukta mayam ama yauribani. Mado noina laujaro. Mamaina upu adugi paliba thong ado hangdoklami. Matam aduda sana lupa mani mukta mayam ama yauba urami. Hingsabi ado wa makha tarai. Noi ani nupi ase puduna chatlo. Aduga nupi sigi mapuroibadi nung adubu pairuba nahakna oiro. Nupi asida tathi tawoina tawba yaroiko. Aina senaduna laigani. Aduga sana lupa mayam sidi nakhoi anigi nayumda aina thambiramlage. Mamai amadi thoibasu sagol thakta karami. Mamaigi sagolda laisembisu tonglami. Aduga mayum taba lambida thaukirami. Hingsabi aduna sana lupa mani mukta mayamdo saruk ahum khaidoklami. Saruk amana thoibagi saruk amana mamaigi aduga lemhauriba aduna laisembigi asumna khaidoklaba matung makhoi ahum mayum yaudringai hingsabi mahaina thambirami. Thoiba magi sagol ado mayumda thaujilai. Aduga kumtharaduna imungda changlai. Matam aduda upu ama leirami. Upu ado pairaduna makhum hanglami. Matam aduda yamkraba sana lupa mani mukta mayam ama yauba urami. Maduda thoiba haraukibana mama mapabu kauduna yenghalami. Amaromdana mamai amadi laisembisu mayum hek yaubaga sagoldagi kumtharami.
Aduga mamaina machanbu kaura'i. Ibunggi ibema Leisna taribro ibung lae mai oknaba thoklaklo. Machan nupisu phi saduna lairambani. Mabungi khonjel tabada chenthora'i. Aduga yenglami. Matam aduda mabunga nupi ningthijabi amaga lairamlibado urami. Leisna ngakpa amasung harauba phaurami. Imungda amuk chensillaga mai laukthokduna mai okpirami. Mangol adu hek yaubaga mamaina asumna hairei. Ibungi Leisna yumgi thongjau ase hangdo'o. Ibung potchai thangjilake. Leisna thong ado hangdokli. Matam aduda mangon kachinda lairiba upu anido urami. Upu anidu mamaina paikhatuna imungda pusilai. Ibung nupi ase kanano. Wasungangde marol thoktrabo ibung. Matam aduda mamaina asumna hairei. Ibungi ibema mi kai taurini. Ngasidaidi maso aikhoiga punna leiradoini. Nupi ase nabungi taloini ichan. Mabungi nupini khanglabada Leisna yamna haraurami. Ngaihak wari tauraba matung numit takhri. Numit taraba duda mama mapasu laudagi karaktuna imungda changlakli. Matam aduda mama mapana laisembibu urami. Laisembi ubada mama mapado awaba kaukri. Kanano haina mamaida hanglami. Mamaina ima nupi ase namang nupini. Wahai adu tabadana hena amuka haraurami. Asumna makhoi harauna nungsinana lairami. Aduga sana lupa mayam phanglakibagi warisu lirami. Nong nini haukraba matung mamaina khul hongnaba hairami. Adubu mama mapana yaramdi. Honglagumsi mafam asida yum phajaba ama saduna makha tana leirasi hairaki. Mamaisu hairibado yarami. Mamaina magi marup thoibabu kauduna yumsaba mi thirami. Yumsaba mi phanglabada makhoi punna yumsaminarami. Yumsaba aduda thoibanasu masagi mayum sabagumna thawai yauna mateng panglami. Thoibagi matau ubada Leisna thoibada nungsiba phaurami. Leisna na lona huran mityeng yengjai. Adubu thoibanadi khangjade. Mabung mamainadi machangi mawong ado khanglibani. Thoibasu mayumda hankidre. Magi marup mamaigi yum sabasi loiraga hallage khalami. Asumna tha ama ani amuk changna sarabada yum ado saba loirami. Yum adu hek loibaga khunjami yamna mamaigi yum adubu yenglami. Khunjama yamduna mamaigi yum ubada mitpham hongba ngamjade. Yum saba loirabada thoibana mamaida asumna hairei. Marok haujikti yum sabasu loire. Ai amuk hallage. Aigisu yumdo sadoknaba khalibane. Ado marok hayengsi ngaiha koithoro. Itomta khanpham khangdre. Yum sanaba watanasiko. Marup thoiba. Hoi, phare. Ai hayeng soidana lakjage marup. Ado marupta ai khudol amadi pikhiniko. Mabung mamai amadi thoibaga sanariba warido Leisna asu tarami. Thoiba chatkidawre khanglabada Leisna imungdagi phiyom macha ama pairaduna imungdagi konthonglomda lona thokirami. Marup mamai pharine. Marupki khudoldo ainasu harauna laugani. Adudi marup ai amuk hallage. Matamse thengkhre. Asi hairamlaga thoiba magi sagol tongduna thongalomda thoklai. Thongal khara lalakpaga Leisnana asumna kaurai. Ibung thoiba amukta ngaibikhuo. Thoibasu chap lepi. Aduga tung onthokduna yenglai. Leisna oiramba aduda sagoldagi kumthaduna hairei. Ichan Leisna kari leirage nangbo. Nangbu kadaida chatlubano. Aina chatlamdaidasu ichanbu leibra haiduna yengbani. Adubu ichandi leihaude kadaida chatlubano. Ibung nachan kadaida su chacharude. Ibung na chatkhiba asida ibungi tung inajarake khanna ningol sangai thadokduna pakhang tung injarakpani. Ningol magi nungsi wahai tabada thoiba haraurami. Phanadum tan chare khanduna
ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯃꯩ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ"꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯩꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯩꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯩꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯊꯥꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯏꯆꯟ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯃꯩ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯊꯥꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫